Bonjour mes amis, j'aimerais écouter l'histoire de Tidoudou. C'est un petit garçon qui vient de très loin, de l'Afrique, et il vient habiter avec toute sa famille en France. Cette histoire s'appelle la chanson de Tidoudou. Alors, on écoute ensemble et on se revoit après. La chanson de Tidoudou, un récit de Karine Marie Amiot. D'hiver, toute la famille de Tidoudou est arrivée dans un grand avion pour habiter en France. La maman de Tidoudou, son papa et ses quatre grands frères. Ils viennent de très très loin, d'Afrique. Depuis ce matin-là, Tidoudou a remarqué que sa maman, Fleur de Coco, ne rit presque plus. Quand Tidoudou lui fait une farce, elle sourit d'un air triste et Tidoudou a le cœur lourd de nuages gris. Fleur de Coco a rangé au placard ses boubous de fête et ses plus beaux turbans. Elle ne prépare plus de bons petits plats qui sentent le soleil. Elle se fâche souvent. Elle ne parle pas aux autres mamans. Tidoudou a tout deviné. Sa maman est triste depuis qu'elle a quitté son pays, son village, sa maison de là-bas. Avant, Fleur de Coco chantait du matin au soir. Mais Fleur de Coco ne veut plus parler d'avant. Un soir, sur le canapé, Tidoudou demande « Maman, raconte comment c'était là-bas quand j'étais bébé. » Mais sa maman tourne la tête et s'enfuit dans la cuisine. Alors, Tidoudou ne parle plus de ces choses-là. Pourtant, Tidoudou aimerait bien qu'on lui raconte l'Afrique. Papa n'a pas le temps. Et ses quatre grands frères préfèrent jouer au foot avec leurs nouveaux amis. Alors, un jour, à l'école, Tidoudou demande « Maîtresse, raconte-nous comment c'est l'Afrique !» La maîtresse prend un joli livre et raconte de merveilleuses histoires sur ce pays si lointain. Un pays où les éléphants et les lions vivent dans les forêts et pas dans les eaux. Puis, elle prend sa guitare et fredonne une drôle de chanson. Chou-chou Bobby, chou-chou Bobby, dada moula guame, meke ola fabiano, ao djeje vigne, bonou. C'est une berceuse africaine. Chantez tous avec moi, les enfants. Tidoudou et ses amis chantent gaiement. Chou-chou Bovi, chou-chou Bovi, dada moula wame, meke ola fabiano, ao djeje vigne, bonou. Le soir, en rentrant à la maison, Tidoudou sait qu'il porte un grand trésor dans son cœur. Une berceuse d'Afrique. Sur le trajet du retour, il ne dit rien à sa maman. Il ne raconte rien pendant le bain. Rien pendant le dîner. Mais quand sa maman vient le border dans son lit, Tidoudou se met à chanter. Bonou, bonou, bonou.
fleur de coco a les yeux qui se remplissent de larmes. Alors, Tidoudou pense qu'il doit s'arrêter. Mais non, sa maman lui prend la main. Continue, mon Tidoudou. Continue. Fleur de coco ferme les yeux et sourit. Elle serre Tidoudou dans ses bras. Tidoudou chante encore et maintenant, maman chante avec lui. Tchou, tchou, bovi, tchou. C'était la chanson que je te chantais tous les soirs en Afrique quand tu étais bébé. Et maman continue à raconter. Là-bas, nous habitions dans une hutte en paille. Maman raconte longtemps, avec une voix qui tremble un peu de temps en temps. Papa et les quatre grands frères sont arrivés un par un dans la chambre de Tidoudou pour écouter Fleur de Coco. Il fait tout noir dehors et c'est l'heure de dormir, mais Fleur de Coco raconte encore. Et toutes ces histoires si belles, Tidoudou ne les oubliera jamais. Elles resteront toujours dans son cœur. Depuis ce jour, Tidoudou, sa maman, son papa et ses quatre grands frères chantent ensemble chaque soir. Tchou, tchou, bovi, tchou, tchou, bovi, dada moula guame, meke ola fadiano, ao tche tche vigne, bonou, bonou, bo. L'hiver passe lentement, et le jour du printemps, Tidoudou en est certain. Sa maman a retrouvé son joli sourire d'avant. Aujourd'hui, elle a enfilé son plus beau boubou et dans ses cheveux, elle a noué un turban couleur de lune pour venir dans la classe de son fils chanter des chansons de son pays. Tidoudou la regarde avec les yeux qui brillent. Il est fier, si fier de sa maman. J'ai adoré cette histoire. Pas toi ?